Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa natubu ilaih. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Rabbi israhli sadri wa yassirli amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana amanna bima anzalta wa tab'ana ar-rasulah faktubna ma'asyahidin. Amma ba'd. Yang saya hormati pengurusi masjid dan seluruh ahli jawatan kuasanya, Tuan Imam, seterusnya kepada tuan-tuan, puan-puan sekalian. Alhamdulillah, seperti lazimnya kita merapatkan setinggi-tinggi kesyukuran terhadap Allah Subhanahu wa taala kerana kita dipertemukan lagi di pagi subuh yang mulia ini. Alhamdulillah. Dan berkebetulan pula di bulan puasa. Afdal, alhamdulillah, tuan-tuan. Telah tersebut di dalam Al-Quran panggilan bagi orang-orang beriman, tidak kira laki-laki maupun perempuan, hendaklah berpuasa di bulan Ramadan. Itu namanya pantun, tuan-tuan. Itu pembuka bicara kita. Jadi tuan-tuan, sebagaimana yang kita paham bahwa salah satu fungsi berpuasa ini ialah dapat membentuk pribadi kita sebagai manusia. Salah satu fungsinya. Yang mana kalau kita tengok proses pembentukan diri ini melalui ibadat puasa adalah amat penting. Sebab puasa dikatakan satu ibadat yang maknawi, yang tidak dapat dilihat oleh sesiapa pun. Sebab itu sering kita sebut, kalau ibadat-ibadat lain itu dikerjakan kita nampak. Kalau solat subuh tadi ada kita nampak, ada imamnya, ada makmumnya, ada rukuknya, ada sujudnya, nampak. Kalau kita pergi haji, ramai-ramai orang antar. Pergi haji, ramai orang antar. Apa ini ramai-ramai? Pergi haji, rampak. Satu bas antar. Yang pergi seorang, satu bas mengantar. Maknanya nampak. Kalau kita bayar zakat fitrah, nampak. Ada amil, ada pembayar, ada lagi uang yang diterima dan diberi. Nampak. Tapi ibadat puasa yang kita lakukan ini, tuan-tuan, satu yang maknawi, yang tidak dapat diketahui oleh sesiapa pun kecuali dirinya dan Allah Subhanahu wa taala. Itulah namanya ibadat puasa, tuan-tuan. Sehingga kadang-kadang ibadat puasa ini yang tahu Allah, kadang-kadang dia sendiri pun lupa. Kan? Hari pertama puasa, tiba-tiba dia minum. Dia bilang, "Kenapa kau minum puasa ini?" Iyakah? Artinya dia pun lupa. Hanya Allah saja yang tahu, tuan-tuan. Sebab itu puasa ini membentuk diri kita menjadi jujur dan mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, daripada di samping kita sebagai hamba Allah ini menjalankan ibadat-ibadat kita yang lain seperti mana yang disyariatkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tonton. Coba kita lihat, kan? Waktu tengah hari, kita solat zuhur, kita ambil wudu. Kalau kita berwudu, kalau kita minum setitik, dua titik, setengah gelas, tidak ada siapa yang tahu. Tidak ada siapa tahu. Yang tahu diri kita dan Allah Subhanahu wa taala. Tetapi kenapa kita tidak mau melakukannya? Tuan-tuan, kenapa kita tidak melakukan? Sebab kita mau berlaku jujur terhadap diri dan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Itulah hebatnya puasa, satu sistem yang telah diperkenalkan oleh Allah melalui nabinya sallallahu alaihi wasallam, yang tidak mungkin terdapat di dalam agama-agama lain, tuan-tuan. Itu hebatnya sistem berpuasa yang telah diperkenalkan di dalam Islam. Tuan-tuan, sebab itu Imam Al-Ghazali ada berpesan. Apa katanya Imam Al-Ghazali? Yang dekat itu mati, yang besar itu nafsu, yang berat itu amanah, yang indah itu solat, yang menyucikan rohani dan jasmani itu puasa. Itu kata-kata hikmah oleh Imam Al-Ghazali. Jadi tuan-tuan, bagaimana dari sudut kesehatan ataupun dari sudut saintifik yang menyatakan bahawa
puasa ini boleh kita menyehatkan kita. Kan? Sekali lagi saya sebut, kan? Pasal siri yang lepas itu pernah disebut. Betapa pentingnya berpuasa ini tuan-tuan. Besok kita mau operate. Operate bukan besar pun, sikit saja. Kan? Dokter itu cakap puasa ya besok. Yang cakap ini bukan dokter Islam, India dan Cina. Mau puasa, tengok tuan-tuan. Artinya, kalau tidak puasa tidak boleh kah dokter? Tidak boleh, bahaya. Tengok. Artinya betapa pentingnya ibadat puasa itu dalam apa juga keadaan, terutama termasuklah di segi pembedahan yang akan kita jalani. Disuruhnya puasa. Sedangkan yang bercakap mau suruh puasa itu kadang-kadang bukan Islam pun, tapi kenapa dia suruh kita berpuasa? Itu hebatnya. Betapa pentingnya pendidikan puasa itu sangat dianjurkan oleh kita. Sehingga ada satu profesor, doktor daripada Amerika yang bukan Islam. Ini saya selalu sebut ini. Katanya, salah satu ciri untuk menjadikan badan kita ini supaya sehat, katanya, untuk menjamin selain dari kita jaga pemakanan, suplemen kita makan, dan lain-lain lagi, jogging, senaman, dan sebagainya, kita juga perlu berpuasa, katanya. Tengok. Artinya kita jangan makan. Dalam 1 bulan itu, kita mesti berhenti makan selama 8 hari, katanya. Bukan Islam ni bercakap. Orang yang bukan Islam bercakap. 1 bulan, 8 hari berhenti makan. Puasalah maksudnya. Rupa-rupanya bila dikaji dan dicek, dalam 1 bulan itu, dalam seminggu ada 2 hari. Yaitu Isnin dan Kamis. Dalam 1 bulan ada 4 minggu. 4 kali 2, 8 hari. Rupa-rupanya dia rujuk daripada puasa sunat yang telah diperkenalkan oleh Rasulullah SAW. Yang kita orang Islam tidak nampak, tapi tidak, ataupun buat tidak nampak, tidak tahulah kan. Orang yang bukan Islam nampak dia punya nilai-nilai itu. Macam mana nih tuan-tuan? Sehingga begitu sekali. Sebab itulah profesor itu menyatakan kalau kita menjamin kesehatan kita supaya panjang umur, sehat badan dan jauh daripada penyakit, mestilah berpuasa sekurang-kurangnya dalam 1 bulan 8 hari paling kurang kalau mau sehat tuan-tuan. Tuan-tuan. Sebab itulah satu unik ajaran Islam ini, kepuasa ibadat puasa itu yang tidak terdapat dalam agama-agama yang lain. Agama lain pun katanya ada berpuasa. Memang ada puasa. Tetapi katanya kami tidak makan. Tapi minum saja. Bukan puasa itu kalau minum. Bagus makan sekali. Begitu. Tapi tidak sama. Sebab itu ajaran Islam yang diperkenalkan oleh Nabi SAW. Ibadat puasa itu membentuk diri dia. Dari segi zahir dan dari segi batin dia mengajar kepada manusia. Itulah arti kejujuran yang mesti ditunjukkan kepada diri, terutamanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi tuan-tuan, itu yang pertama. Yang kedua, seorang saintis Jepun, ini kita tengok, seorang saintis Jepun yang bernama Yoshinori Husumi, dia mendapat bayaran 4,1 juta. Banyak nih tuan-tuan, juta-juta, bukan rupiah lah ini kalau di Jepun kan. Hanya sebab dia kaji perkara agama yang telah diajar sejak 1447 tahun yang lalu, tuan-tuan. Artinya pada tahun 2016, seorang saintis Jepun ni, dunia telah dikejutkan bila dia menang Nobel Prize. Menang Nobel Prize ni, tuan-tuan. Sebab jumpa satu mekanisme rahsia dalam sel tubuh badan manusia yang disebut dalam istilah kesehatan autophagy. Artinya satu mekanisme rahsia yang bertindak dalam badan manusia. Badan kita ni tuan-tuan, badan kita ini dia akan makan sendiri, ataupun yang disebut sebagai antibody, kan? Dan istilah itu kan, badan kita ini dia akan makan sendiri sel-sel rusak untuk dibersihkan. Sebab badan manusia kita ini, badan kita ini macam kilang. Kalau kita asyik makan saja, kilang itu akan sibuk memproses makanan baru selama 24 jam. Jadi oleh kerana itu, kilang tersebut tidak dapat membuat pembersihan. Dia tidak punya rehat. Proses saja. Satu kilang nih tuan-tuan, dia perlu rehat. Kalau tidak ada rehat, lama kelemahan dia akan mengakibatkan kerosakan. Sebab itu badan manusia nih, kalau asyik makan saja, kilang itu akan sibuk memproses makanan baru dalam tempo 24 jam. Jadi sisa buangan dalaman seperti sel dengan protein yang rosak tidak sempat dibersihkan kerana kita asyik makan 24 jam. Coba tengok. Ini kajian nih oleh saintis Jepun nih, tuan-tuan. Tapi bila kita
kita puasa lebih daripada 12 jam, 13 jam ini, makanan tadi terputus. Dan masa inilah kilang tersebut akan beroperasi, membersihkan segala bahan-bahan kotoran yang ada dalam tubuh badan kita. Jadi cara dia memproses macam mana tuan-tuan? Otak itu akan menghantar satu isyarat ataupun satu arahan untuk mengutip sel-sel yang rusak dalam tubuh ini, kemudian dileburkan dan ditukar menjadi tenaga baru ataupun sel baru. Maknanya setiap hari tubuh badan kita ini terdapat sel-sel yang rosak. Akibat apa rosak? Asap rokok, semada menghidu rokok ataupun dia mengisap rokok, rosak. Makan makanan manis, berminyak dan sebagainya. Itu banyak menyebabkan sel-sel badan kita menjadi rosak. Jadi inilah yang dimaksudkan sebagai mekanisme ataupun autophagy, disebut mekanisme yang secara otomatis membersihkan badan manusia itu di dalam badan dia sendiri. Yaitu proses recycle dia panggil. Ataupun kitar semula, ataupun dia repair semula badan kita itu, guna sel-sel dan protein-protein yang rusak itu diperbaiki semula, diguna semula untuk memperbaiki badan kita. Ini kajian orang Jepun tuan-tuan. Jadi sains modern dia baru jumpa fakta ini sejak tahun 2016. Yaitulah melalui seorang saintis Jepun, Yoshinori Sumi namanya. Dia baru jumpa pada tahun 2016. Tapi sebenarnya Nabi Muhammad SAW sudah ajar kita disiplin ini sejak 1447 tahun yang lalu lagi. Macam mana? Yaitulah salah satunya puasa Ramadan. Inilah puasa yang kita buat. Inilah satu mekanisme yang coba membersihkan tubuh badan kita melalui puasa selama sebulan. Dalam setahun 12 bulan, dalam satu bulan penuh, badan kita dibersihkan oleh mekanisme ini. Sebab itu, satu puasa. Yang kedua, bukan saja puasa Ramadan. Selepas puasa Ramadan ada lagi puasa yang disebut puasa Isnin dan puasa Kamis. Macam yang kita sebutkan tadi. Seminggu 2 kali, sebulan 8 kali. Kalau mau memastikan tubuh badan kita sehat, sekurang-kurangnya 8 hari dalam satu bulan mesti kita berpuasa. Bukan saja sehat kita punya tubuh badan, tapi pikiran kita, minda kita juga turut sehat, tuan-tuan. Sebab apa? Kalau kita ni selalu kenyang kan, terlampau makan kenyang, tidur je, berfikir pun malas. Sebab itu orang yang lapar ni, dia akan berusaha memikir macam mana. Itu sebabnya puasa itu memberikan bekas, membentuk diri kita lebih berkesan. Selain daripada Ramadan dan puasa Isnin Kamis, satu lagi puasa yang disebut sebagai puasa hari-hari putih, Ayyamul Bid dia panggil. Jadi di antara 3 puasa ini sebenarnya bukan sekadar lapar, tuan-tuan. Bukan saja untuk menahan lapar, tapi adalah jadual penyelenggaraan kaji hayat manusia yang paling canggih, yang telah diinstal di dalam tubuh badan kita sejak kita lahir lagi, tuan-tuan. Inilah istimewanya, uniknya, ajaibnya satu tubuh mekanisme yang terdapat di dalam tubuh badan kita, yang kita tidak ketahui tetapi telah ditemui oleh seorang saintis Jepun. Sebenarnya sudah Nabi Muhammad mengajarkan 1447 tahun yang lalu lagi. Cuma kita yang tidak sadar. Jadi tuan-tuan, sebab itulah di dalam surah Al-Baqarah 184 disebut. Apa Al-Quran mencakap? Apa firman Allah? Wa in tasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun. Dan berpuasa itu lebih baik bagi kamu jika kamu mengetahui. Inilah maksud Al-Quran disebut ini, tuan-tuan. Perkataan sekiranya kamu mengetahui dalam ayat ini sangat mendalam sekali, tuan-tuan. Ibnu Katsir menjelaskan, ia membawa maksud hikmah yang besar. Apa hikmah dia? Yaitulah dari yang pertama dari sudut agama, memberikan pulangan pahala yang terbanyak dan juga yang kedua memberikan kemaslahatan tubuh badan kita dari segi kesehatan maksudnya. Jadi sains hari ini baru tahu apa yang orang-orang saintis ini baru tahu apa yang dimaksudkan dengan perkataan di dalam Al-Quran surah Al-Baqarah khairul lakum. Itu lebih baik bagi kamu. Maksudnya itu. Artinya lebih baik dari itu. Maknanya pembersihan tubuh badan manusia secara selular, secara menyeluruh dan secara otomatik. Jadi tuan-tuan, apa pula kaitan puasa ni? Kaitan puasa ini dengan kanser nyanyok dan Parkinson. Ini kita mau bicara tuan-tuan. Apa kaitannya? Manusia ni semakin tinggi umur semakin lupa. Kadang-kadang dia lupa. Sembahyang yang 4 rakaat jadi 5, kadang-kadang jadi 3 rakaat. Itu nyanyok lah itu kan. Jadi kita malas mau cakap. Kau ini lupa Beni. Kita malas, kau ini sudah nyanyok bah. Janganlah kau. Itu kita malas mau cakap bahkan lupa lah itu.
Nyanyuk lah, tapi kita istilah yang bagusnya lembut, kau ini lupa bahkan, itu kita secara lemah lembut. Jadi tuan-tuan, nyanyuk dan Parkinson ini, kita tengok macam sejarah Muhammad Ali itu sambil bergegar-gegar tubuh badan. Parkinson yang tadi disebut Parkinson. Parkinson ini dan nyanyuk ini tuan-tuan, dalam otak manusia pesakit dalam otak pesakit Alzheimer, kan? Saintis jumpa timbunan protein rosak yang berkumpal di otak manusia. Protein yang rosak ini, termasuk sel-sel yang rusak ini, dia seperti macam gam. Dia berkumpul dalam otak manusia. Jadi menyebabkan sel otak ini tidak sampai ke litar pintas. Maknanya dia bila berkumpul, oksigen tidak sampai masuk ke dalam, menyerap ke dalam otak kita. Jadi apabila mekanisme ini bertindak masuk, yang dikatakan tadi itu, autofagi itu, mekanisme semula jadi yang telah diinstal dalam tubuh badan. Apabila dia bertindak, dia akan ambil makanan yang protein dan sel-sel rusak tadi itu, dia akan ambil, dia cuci protein-protein itu yang rusak tadi, kemudian digunakan semula untuk membaiki tubuh badan manusia. Itu kajian sains menyatakan. Sebab itu tuan-tuan, kalau kita lihat Nabi Muhammad SAW dan para ulama dahulu, ingatan mereka itu tajam sampai ke tua. Coba kita kalau tengok orang-orang kita tengok ni kan, orang-orang yang baca Quran, yang hafal Quran, yang tahfiz Quran, jarang jadi nyanyuk tuan-tuan. Jarang. Yang malas duduk, tidak membaca. Sebab itu orang bilang, kita ini semakin tua semakin banyak membaca. Sebab melatih otak dan pemikiran kita. Bacalah. Baca WhatsApp, baca buku, baca majalah, tengok surat kabar, bercerita dengan kawan-kawan. Dan pembacaan yang paling terbaik ialah baca Al-Quran, tuan-tuan. Itu. Al-Quran. Bukan saja dia akan memberi kefaedah, manfaat, pahala, tetapi itulah teman yang paling setia menemankan kita apabila kita di pintu kubur dan di padang mahsyar kelak. Lebih setia daripada laki, daripada suami. Lebih setia, tuan-tuan. Sebab itu kita tengok orang-orang terdahulu, ulama-ulama yang dahulu, mereka ini sampai tua pun tajam pemikiran mereka. Sebab mereka ini rajin berpuasa sunat dan otak mereka sentiasa dalam keadaan bersih. Itu hikmahnya. Itu tujuan mereka. Jadi apa pula dengan hubungannya dengan penyakit kanser ni kita tuan? Kita tengok penyakit kanser ni, kita tengok. Ikut kajian ni, saintis Jepun apa katanya? Yang kedua, setiap hari badan kita ini akan menghasilkan sel-sel yang rosak. Sebab apa rosak? Akibat daripada disebut sebagai radikal bebas. Kalau dalam sains itu disebut sebagai radikal bebas. Yang kedua, stres. Kan? Terlampau banyak kita pikir, stres kita ini. Itu sel kita boleh rosak tuh. Sebab itu orang bilang kalau kita susah hati, jalan-jalan apa, pergi pantai kah, apa, pergi luar negara kah, pergi main golf kah, pergi apakah, semualah. Yang penting senangkan hati, tenangkan pikiran. Itu orang bilang, janganlah kau susah hati, bah. Kalau kau mau jalan, jalan. Kalau kau mau makan, makan. Itu bah, kan? Supaya tidak stres. Itu. Sebab itu kalau kita stres ini, lubang pernapasan kita punya oksigen, dia menyempit. Bila kita happy, gembira, dia akan besar. Jadi ruang oksigen masuk ke dalam tubuh badan, dia menyerap ke seluruh tubuh badan lebih besar. Dan kita bertambah sehat, bukan sehat tubuh badan, pemikiran pun kita sehat. Itu kajian. Bukan saja stres, tetapi juga menyebabkan yang sel-sel dan protein kita rusak yang dalam badan itu disebabkan gula dan asap rokok. Inilah yang kita sebut tadi, makanan manis, berminyak dan sebagainya. Ini penyebab sel-sel kita ini rosak dan protein yang kita ambil itu kita makan akhirnya rusak dalam tubuh badan kita. Jadi tuan-tuan, kalaulah mekanisme ini bertindak seperti mana kajian tuh, kalau dia bertindak, apa akan jadi? Dia akan tangkap sel yang rosak itu tadi dan dia bunuh sel itu sebelum dia sempat membiak. Itu kajian ini menunjuk. Jadi itu kalau dia bertindak. Tapi kalau mekanisme ini tidak bertindak, sebab apa dia tidak bertindak? Sebab kita kerap makan. Selalu makan, pagi petang, pagi makan, pukul 10 makan, pukul 12 makan, pukul 2 makan, pukul 4 makan, malam makan, tengah malam makan, tidur terbangun makan. Itulah yang menyebabkan kita punya mekanisme itu tidak akan bertindak. Sebab kita terlalu kerap makan. Apa hasil dia? Apa akibat dia kalau sudah terlalu banyak makan? Badan kita akan simpan sel yang rosak ini. Sel yang rosak ini disimpan, kemudian dia lama kelemahan dia akan banyak dan membiak dalam tubuh badan kita. Lama kelemahan dia akan menjadi ketumbuhan yang disebut sebagai kanser. Inilah puncanya, tuan-tuan.
Ini yang bercakap ni doktor bah sepatutnya ni kan. Kan? Ini macam doktor lah pula. Jadi tuan-tuan, itu disebut kita, sebab ini tidak ada orang sebut bah. Saya tengok. Jadi kita sebutlah, walaupun pengetahuan kita hanya orang bilang sejengkal saja, mudah-mudahan kita dapat memahami apa yang dikaji oleh seorang saintis Jepun supaya dapat memberikan kita kesedaran bagaimana hebatnya puasa itu memberikan kesan dari segi fizikal dan mental kepada kita. Itu yang penting, tuan-tuan. Jadi mekanisme ini yang disebut sebagai autofagi ialah kemoterapi yang semula jadi. Kemoterapi yang semula jadi dalam badan manusia. Jadi dia target sel yang tidak normal, yang rosak ini untuk di-recycle, diambil, dibuat semula dan digunakan pakai untuk membaiki tubuh kita yang sudah rusak melalui sel-sel dan protein yang telah rusak itu tadi. Akibat daripada stres, makan gula, makan manis, makan garam dan sebagainya. Jadi apa syur kita tuan-tuan? Syurnya kita berpuasa ini, kalau boleh jangan jadikan waktu berbuka itu sebagai satu pesta makanan. Sampai perut kita pun jadi senak, kan? Sekali dia buka puasa dia makan, sekali dia mau rokok macam mau keluar turun makanan, kan? Itu baru rokok, belum sujud lagi. Itu jangan jadikan seperti itu. Artinya itu ibarat seperti kita sudah mop lantai rumah kita itu, tiba-tiba kita masuk rumah dengan kaki dengan selipar yang berlumpur, tidak guna, kotor balik. Akibat seolah-olah seperti begitu, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, kita sambung. Pada siri yang lepas kita telah bercakap tentang puasa umat-umat zaman dahulu. Puasa umat zaman dahulu. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wahai orang-orang yang beriman, diwajibkan kamu berpuasa sebagaimana yang diwajibkan kepada umat-umat yang terdahulu daripada kita. Rupa-rupanya kita berpuasa hari ini, keperluan puasa itu telah pun diperdukan, diwajibkan oleh umat-umat yang sebelum kita. Sejak Nabi Adam, Nabi Nuh, Nabi Ibrahim, sudah kita ditetapkan. Maknanya, bagaimana puasa mereka? Cuma puasa mereka itu tidak sama seperti puasa kita hari ini. Sebagian yang lepas kita telah sebut. Di antaranya kita sambung. Ada yang mengatakan Adam ini berpuasa pada hari Jumaat. Salah satunya. Yaitu untuk mengenangkan kembali peristiwa, yaitu di mana baginda dijadikan dan diturunkannya dan diterima taubatnya pada hari Jumaat. Itu Adam. Dalam satu hadis disebut, sesungguhnya Allah menjadikan Adam pada hari Jumaat, diturunkan ke bumi pada hari Jumaat. Baginda bertaubat kepada Allah atas kesalahan memakan buah larangan pada hari Jumaat. Baginda wafat pun pada hari Jumaat. Hadis riwayat Bukhari. Hadis disebut, baginda Nabi SAW bersabda, khairu yaumin tala'at alaihi syamsu yaumal jum'ah, fihi khuliqa Adam, wa fihi udkhilal jannah, wa fihi ukhrija minha, wa la taqumu sa'atu illa fi yaumil jum'ah. Sebaik-baik hari pada terbit matahari adalah hari Jumaat, Nabi kata. Kerana apa? Padanya Adam diciptakan, yang pertama. Yang kedua, pada hari itu juga ia dimasukkan ke dalam syurga. Dan yang ketiga, pada hari itu juga Adam dikeluarkan dari syurga. Dan yang keempat, tidak akan berlaku hari kiamat melainkan pada hari Jumaat. Hadis riwayat Muslim. Jadi tuan-tuan, itu puasa pada zaman Nabi Adam. Bagaimana puasa pada Nabi Nuh? Kita teringat, bila disebut Nabi Nuh, kita terbayang satu bahtera yang besar. Yang di dalam bahtera itu termuat bukan saja manusia, tapi segala binatang-binatang turut masuk ke dalam bahtera Nabi Nuh itu, tuan-tuan. Diriwayatkan daripada Nabi, bahawa Nabi Nuh alaihissalam ada juga berpuasa. Macam mana dia berpuasa, tuan-tuan? Riwayat menyatakan selama 3 hari setiap bulan sepanjang tahun. Sama seperti dia berpuasa dengan Nabi Adam alaihissalam. Kita sudah sebut minggu yang lepas bahawa Adam berpuasa apabila dia dilontarkan sejak daripada surga ke bumi ini, dipisahkan dengan istrinya, dia berpuasa dalam 1 bulan 3 hari. Dalam 1 tahun 34 hari. Lebih kuranglah sama kita 1 bulan. Cuma dia 1 bulan 3 hari, kita 1 bulan 30 hari ataupun 29 hari. Tidak jauh beza. Begitu juga dengan puasa Nabi Nuh, tuan-tuan.
Dan Nabi Adam itu dipisahkan. Dia berpuasa juga, dan salah satu Nabi Adam ini berpuasa, dia sebagai tanda dia bersyukur karena dia dipertemukan dengan istrinya Hawa. Setelah berpuluh-puluh tahun, ada yang sebut 40 tahun, riwayat setengah riwayat menyebutkan 50 tahun. Yang penting berpuluh-puluh tahun lah, tuan-tuan. Dia berpuasa sebagai tanda terima kasih kepada Allah kerana dipertemukan Adam dan Hawa di padang Arafah. Sebagai tanda terima kasih. Tuan-tuan, 40 tahun berpisah dengan bini, bayangkan. Kita berpisah dengan bini dari 3 hari saja. Macam mana? Anda bingung kita kira-kira? Macam lain-lain sudah pikiran. Jalan pun miring-miring sudah. Kenapa? Bini aku tidak tahu di mana, dia bilang. Nah, itu baru 3-4 hari seminggu. Yang Nabi Adam berpuluh-puluh tahun, tuan-tuan. Ini, tuan-tuan. Jadi, Nabi Nuh berpuasa juga 3 hari sebagaimana yang dilaksanakan oleh Nabi Adam alaihissalam. Yang kedua, Nabi Adam juga memerintahkan kaumnya untuk menyembah Allah dan berpuasa ketika berbulan-bulan hidup terapung-apung di dalam bahtera yang besar di tengah banjir yang luas. Itu Nabi Nuh. Dan memerintahkan mereka terus-menerus bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi para ulama tafsir menyebut beberapa pandangan berdasarkan riwayat, ada yang mengatakan 40 hari, ada yang mengatakan 150 hari, terapung-apung nih. Nuh dan bahteranya yang terapung-apung ini selama, ini pendapat, ada yang mengatakan 40 hari, ada yang mengatakan 150 hari, ada juga yang mengatakan hampir 6 bulan. Yang penting dia terapung lah, tuan-tuan. Jadi Al-Quran menyebut bahawa Nabi Nuh ini dia berdakwah kepada kaumnya selama 950 tahun. Yang ikut 60 orang dia, tuan-tuan, 80 orang setengah riwayat menyebut. Bayangkan 950 tahun yang ikut 60 orang. Kira-kira kalau kita bisnis begitu, tutup kedai sudah lama sudah itu, tidak sudah kita buka-buka buat apa? Rugi ada, untung tiada. Tutuplah kedai. Itu. Itu puasa pada zaman Nabi Nuh. Puasa zaman Nabi Daud pula, ini 3 menit lagi ya. 3 menit. Kita berhenti. Tidak boleh lama-lama. Saya paham tuh. Tidak boleh lama-lama. Puasa zaman Nabi Daud pula, tuan-tuan, bagaimana Nabi Daud alaihi salam melaksanakan puasanya dalam tempoh yang cukup lama. Dan puasa Nabi Daud lah yang paling abdal, yang paling lama, yang paling terbaik, yang disebut oleh Nabi SAW. Macam mana? Dia puasa hari ini, besok buka. Hari ini puasa, besok buka. Artinya dalam 1 tahun, 6 bulan dia berpuasa. Dalilnya hadis Nabi SAW. Apa kata Nabi SAW? Puasa yang paling dicintai oleh Allah ialah puasanya Nabi Daud. Sebab apa? Baginda berpuasa sehari dan berbuka sehari. Hadis riwayat sahih dan hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Tuan-tuan, hadis sahih. Jadi, ini bunyi ini saya suruh berhenti lah ini kira-kira. Paham? Kerana apa yang dia paling abdal? Nabi Daud ini. Kerana apa puasa Nabi Daud ini paling abdal? Kerana begitu banyak dia berpuasa, lagi bertambah sehatnya badan dia. Kita ni lagi banyak kita makan, lagi banyak penyakit, lagi banyak umur kita pindik, lagi banyak yang meninggal. Itu kan? Cepat banyak makan, cepat mati ini, tuan-tuan. Sebab itu orang kita ni tua-tua ni kan. Kenapa? Kalau kita tengok makanan, kalau dulu kita muda-muda, budak-budak, kita tengok apa saja jenis makanan semua menyelerakan. Sekarang sudah berumur nih, tengok pun pilih-pilih saja. Kenapa? Artinya secara otomatiknya Tuhan bilang kau janganlah kau makan banyak-banyak. Kau ni tua sudah, berpenyakit kau ni, sikit-sikit sudahlah. Itu isyarat. Tapi kita ni tidak paham-paham, tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, kenapa dia paling abdal? Disebut seimbang antara ibadat dan rehatnya badan kita. Itu. Yang kedua, tidak memudaratkan kesehatan. Itu puasa. Tidak pernah orang puasa yang mati kerana puasa. Ada pernah kita dengar? Orang mati pasal kebuluran banyak. Orang mati kerana ditimpa bencana banjir banyak, ratus ribu. Tidak ada. Disebut dalam media ada. Hari ini diberitakan banjir telah mengorbankan 100 orang. Ada banyak. Tapi pernah kita dengar hari ini disebut sebagai 10 orang mati kerana berpuasa. Pernah kita dengar? Tidak pernah. Lagi banyak dia puasa, lagi sehat tubuh badan dia, tuan-tuan. Ini. Sebab itu kalau dalam mesyuarat kan, kalau kita tengok mesyuarat ni kan, sebab apa orang nih kita tengok yang banyak membantah nih, bahkan usul-usul mesyuarat nih, terutama mesyuarat politik nih, bahkan banyak betul usul bantahlah, ngamlah, sebab belum makan nih kan. Coba kita kasih makan, ndak banyak bantah tuh. Kasih makan banyak-banyak, diam sudah kenyang macam ular gini kan. Kalau sudah kenyang makan, ndak sudah mau bangun-bangun bercakap pun ndak apa. Yang semua usul lulus sudah, ndak ada lagi bantah-bantah. Itulah tuh. Tuan-tuan. Jadi tuan-tuan, yang ketiga, kenapa ia paling abdal?
kerana tidak melemahkan tubuh untuk tanggungjawab orang lain. Yang keempat ialah konsisten dan berterusan. Sebab itu Nabi SAW menolak cadangan sahabat yang mau berpuasa setiap hari. Wahai Rasulullah, kalau begitu aku ini mau puasa setiap hari lah. Dia bilang. Rasulullah tolak. Apa kata Nabi? Aku juga ada istri, aku juga ada anak, aku juga perlu makan, dan aku juga perlu kalian lain. Tengok Nabi. Jadi sebab itu dia tolak cadangan sahabat yang mau berpuasa tiap-tiap hari dan menyatakan puasa Nabi Daud adalah yang terbaik. Yang penting, apa yang penting tuan-tuan? Puasa ini tidak digalakkan puasa jika kita punya tubuh yang sangat lemah, sakit lah bahkan. Dia perlu suplemen makanan. Yang kedua ada penyakit. Kalau dia puasa lagi teruk, itu terlepaslah dia punya kewajiban. Tapi karena qada. Yang ketiga, mengganggu kerja ataupun tanggung jawabnya. Jadi tuan-tuan, mudah-mudahan dengan perbincangan ringkas kita mengenai pembentukan puasa dari segi fizikal yang akan boleh membentuk diri kita secara fizikal dan mental, mudah-mudahan dapat memberikan kita kesedaran bahawa lagi banyak kita berpuasa, sebenarnya kita lebih sehat sebenarnya. Tuan-tuan, kan? Pasal apabila kita puasa ini, kadang-kadang lepas puasa ini, hari raya itu open house hari-hari itu. Yang 7 hari itu pun tidak sempat kita tuh, kan? 7 hari itu tidak sempat. Sebab di sana kambing bakar, ayam bakar, payau bakar, semua sampai sebulan. Kadang-kadang sampai luar bulan Syawal tuh, hari raya pun masih ada open house. Macam mana mau puasa nih kalau begini? Lama-lama tidak sempat 7 hari itu. Jadi tuan-tuan, mudah-mudahan dengan kesadaran begini, terutama diri saya sendiri, dapat mengingatkan bahawa puasa ibadat yang telah diperkenalkan oleh Rasul sallallahu alaihi wasallam memberikan manfaat yang begitu besar kepada diri kita, bukan saja dari segi fizikal kita, tapi dari sudut mental kita. Sebab itu orang dulu-dulu berpuasa banyak, mentalnya tajam, kuat, dan ingatan punya tajam. Tonton. Jadi mudah-mudahan, terima kasih di atas perhatian, mohon maaf di atas keterlanjuran. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih.